Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа игәаҭаратә ныҟәара хациркит Гагра иҟоу афымца-еихшарҭа Бзыԥ 220-ла. Иара 2020–2022-тәи ашықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп. Афымца-еихшарҭа амчхара 125 мегаватт ыҟазҭгьы, аусурақәа рнаҩс 250 мегаватт рҟынӡа ашьҭыхра алдыршоит. Предусмотрено более 500 миллионов рублей. 543. 543 миллиона рублей. На сегодняшний день освоено чуть более половины, да? Да. Самый такой финансово ёмкий год 22-й? Да. Да? Нет, самый ёмкий по работам. 22-й год это по работам, установка и оборудование, то, что сейчас закупаем в этом году. В этом году устанавливаем ОПУ, в него монтируем устройство РЗА. РЗА устройства уже 50% лежат у нас на складах. Привезли, до конца месяца довезут остальную часть. В конце ноября привезут ОПУ, до этого фундамент уже готовим и будем устанавливать, монтировать всё полностью. А восстановительную работу ведёте своими силами? Да. Афымца-еихшарҭаҿы трансформатор ҿыцк ықәдыргылахьеит, хара имгакәа даҽакы аагара азгәаҭоуп. Афымца-еихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит 2022-тәи ашықәс нҵәаанӡа. План-график выдерживается по финансированию, по вводу объекта, значит, в эксплуатацию, да, по этапам. Это по этапам. Задержка есть от производителя трансформатора. Он должен был быть отгружен на месяц раньше, но там по каким-то техническим проблемам. А по каким причинам задержка произошла? Ну, с ростом цен на металл сроки сдвинулись на месяц. 7 ноября будет отгрузка. А цены тоже поднялись или цены остались те, которые были? Цены те же самые, выдержали те же самые. Понятно. Авансы были проплачены в конце 20-го года и успели зафиксировать стоимость. Это самая мощная подстанция у нас, да, Бзыпская? Один из трёх. Анаҩс ҳтәыла ахада афымцатә цәаҳәа Ԥсоу 220 аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиликаауан. Ари аҭыԥ аҿы ҳазҭагылоу ашықәс азы амш цәгьақәа раан ашьаҟақәа ироуз ааха иахҟьаны урҭ еиҭашьақәыргылан, убас ашьаҟақәа хәба ԥсахын. Аусурақәа мҩаԥган ҳтәыла абиуџьет аҟынтәи иазоужьыз афинансқәа рыла. Афымцатә цәаҳәа аҽгәара аиԥҟьарақәа раан ари ацәаҳәа Урыстәылантәи Аԥсныҟа афымцалашара аиура алнаршоит. Этот столб внутри пол или армированный? Армированный. Армированный бетон внутри, да? Понятно. А это то, что идёт на подстанцию Бзыбь, да, правильно? Сколько длина этой линии? Наш участок. 38,7. 38. Расстояние между этими опорами? 420. По практике вот эта бетонная опора, она парусность у неё меньше или как? Да, она меньше, чем металлоконструкциями, которые опоры стоят, меньше на 4 метра. Ну, габариты позволяют. Иара убас атәыла ахада афымца-еихшарҭа Гьычрыԥшь даҭааит, ҳаԥхьаҟа иара атехнопарк афымца мчала аиқәыршәаразы ахархәара аҭара азгәаҭоуп. Сара аремонт егьи ҳәа акыр ҳгәы иҭоума? Уажәы аремонт по плану иара макьана иҳамаӡам, еирбаӡам, уажәы иааиуагьы ашықәсқәа рахь иаҳарбозар акәхап, убарҭ ианаҳарбалак, еиҵаҳхуеит, ара мощность ишьҭаҳхуеит. Ара мощность шьҭухырц азыҳәаны атрансформатор ҿыцқәа ргылатәуп, ус аума? Иарбан трансформатор еиҳау иргыло? 16 мегаватт. Ҽакы. Ҽа ҩба 16 мегаватт, акы мацара. 22 рҟынӡа инаугома нас? Ари атехнопарк акыр ҟаҳҵозар уи иабақәшәо, примерно? Абрантәи, абри аподстанциа аҟынтә. Абри аподстанциа аҟынтәи. Абраҵәҟьа иҟоу акәша-мыкәша аҭыԥ уи иахьаҟаиҵо? Аҭыԥ ирыԥшаахьеит Черноморэнерго, ус ами? Уи Ԥсоу алиниа рыбжьара, Цандрыԥшь алиниа рыбжьара, 110, уи ҽаџьароуп. Агьи иара араҵәҟьа, ара расширение этой подстанции ҳәа абас уҳәозар, еиҵыхны ари аподстанциа аҟны, мамзаргьы арахь иԥшааны аҭыԥ уаҩҵас иахьыҟоу. Аслан Бжьаниа апринц Ольденбургтәи ипарк даҭаан ибеит, араҟа аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Из 14 тысяч квадратных метров тротуарной плитки осталось уложить 6 тысяч квадратных метров. Из 290 опор, которые внутри парка должны быть, опор освещения, половина уже установлена, 34 опоры освещения на набережной установлены, вот, большие такие. Из них тоже половина установлена, всё оборудование и материалы закуплены. Теперь им осталось только плитку уложить и столбы освещения установить. Из проводки, всю проводку центральную в парке поменяли, это 10 километров проводов, 9 километров уложены, это под опоры освещения. Осталось километр уложить, ну и, соответственно, опоры освещения, в принципе, и работы завершаются. Анаҩс атәыла ахада Дыгаа рымҩаҿы аӡымҩангага аԥсахра иахьаҿу аҭыԥ гәеиҭеит. Ари аусура аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит. Аӡымҩангага 900 метра инарзынаԥшуа аԥсахра иаҿуп. Мы стараемся, сейчас идём, не срывая подключение у людей, чтобы без воды их не оставить. Мы как бы аккуратно. Пока работает старая система. Да, старая система работает, мы пытаемся вручную как бы обходить это. Хорошо. Иара убас Аԥсны Ахада Гәдоуҭа, Кьаразааи Ԥхынгәы 23 рымҩақәа рҿы аӡымҩангагақәеи ацрыҵмҩангагақәеи рыԥсахразы аусурақәа шцо гәеиҭеит. Аслан Бжьаниа агәаҭаратә ныҟәара аихшьаалақәа ҟаиҵеит. Афымца иадҳәалоу обиектқәа роуп, уаҵәҟьа аусурақәа цоит, аиҭашьақәыргылара иаҿуп, Бзыԥ, егьирахь аподстанциа ҳахьаҟаз Гачреиԥш ҳәа иахьашьҭоу, уаҵәҟьа ҳаԥхьаҟа агәаанагара ҳамоуп, еиҿаҳкаарц ҳазлацәажәоз атехнопарк, убрахь ииаҳгарц ҳҭахуп ауаа, абри акриптовалиута майнинг иаҿу, уигьы даара ихадоу зҵаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, уи иалахәу ауаа рацәоуп, уи ахарџьқәагь рыман, егьин, уи еилкаауп, убри аамышьҭахь ари ақәыӷәӷәара иамоу, ахьанҭара иамоу аенергосистема, урҭ иҟарҵо аус иаԥырхагоуп, убри аҟынтәи убрахь ииаҳгарц ҳәа. Ихадаҳкыларан иҟоу ақәҵарақәа даара ҵакы змоу усқәоуп. Убри агха ҳмыхьырц, сансахәаԥш, избеит. Ҩымш-хымш ҳазхәыцуеит иҟаҵатәу, нас иҳадаҳкылоит еиқәнаго аԥҟарақәа. Аӡымҩангага обиектқәа срыхәаԥшит, сара аҵара исымоу, аргылараҩ ҵарагьы исымоуп, синженеруп, сахьахәаԥшуаз ала, нас уи сааҭбжак ала зегь узгәаҭаӡом, аха иахьынӡазбаз хар амаӡамкәа аус руеит, зус здыруа ауаа роуп, усоуп макьана ишаабо, ихадоу зҵаароуп, избан акәзар, шәыҭӡык рҟынӡа Гагра абри иҟарҵо аус нарыгӡар, шәыҭӡык рҟынӡа аӡы рауеит, ишақәнаго ала. Гәдоуҭагьы иҟарҵо аусқәа жәбеит, уи аканализациа ҳәа зышьҭоу ауп, уи азҵаара ҳаԥхьаҟа иҵегьы аҽарӷәӷәоит. Еиԥҟьарак ҟаҵамкәа иӡбо зҵаара ыҟаӡам адунеи аҿы. Зегьы ахылаԥшра аҭахуп, зегьы аҭахуп арҽеира, избан акәзар, иахьа ма уаҵәы, ма уаҵәы ашьҭахь ицәырҵуеит апроблемақәа ҳазқәымгәыӷуа. Ҳара абри акоммуналтә аҭагылазаашьа асфера иадҳәалоу апроблемақәа даара ирацәоуп, избан акәзар, иханы иҟоуп зегьы. Уи даара ахә дууп, убри зегьы ҳара макьана уи залшара ҳамаӡам, аурыс ҳәынҭқар ҳаиқәгәыӷуеит, ҳацхраароуп, ҳгәыӷуеит, ҳацхраауеит ҳәа убри ҳхы иархәаны аҟаҵара ҳаҿуп. Раион цыԥхьаӡа, обиект цыԥхьаӡа. Аобиектқәа усҟан ирацәаӡам, шаҟа иаҳҭаху, миллиард 340 миллион шықәсык уи обиектқәа шаҟа ҟалари, 25, 30 ракәхап Аԥсны, Гал араион иаҳҳәап, цыракгьы ыҟаӡам обиект. Абри ахышықәса ирыдыркылаз аинвестпрограмма мааҭкгьы Гал араион иазышьҭӡам. Гал араионгьы апроблемақәа амоуп, егьырҭ апроблемақәа шыҟоу еиԥш, егьырҭ араионқәа рҿы. Убри аҟынтә, абри ҩымчыбжьа рыҩныҵҟала абарҭ обиектқәа зегьы срылсны срыхәаԥшуеит. Нас, ишысҳәаз еиԥш, аштаб ҟалоит иахылаԥшуа аинвестпрограмма шынагӡахо. Атәыла ахада иазгәеиҭеит агәаҭаратә ныҟәарақәа ишрыцҵахо. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.